Aputong est un village d'altitude au nord du Laos. Ici, depuis quelques années, les agriculteurs ont l'opportunité de vendre leur production agricole en dehors du village. 2012 หันทว่าบ้านผู้ตงของพวกเขาทว่าได้ปลูกสิริพันธุ์โดยเฉพาะปลูกสิริพันธุ์นี่เพื่อให้บริษัทนี่มันเฮ็ดทางให้เฮานะเฮ็ดทางให้เฮา2เซนพวกเขาจึงได้กระตุกสุกยู่ให้ประชาชนปลูกสิริพันธุ์ปลูกหันก็บ่ได้เงิน Pour aider ces communautés à faire face aux mutations économiques et climatiques, le projet Efficace propose de réduire leur vulnérabilité par la diversification des activités agricoles. Depuis 4 ans, 12 villages de montagne sont impliqués dans l'aventure au travers d'une démarche participative. Avec les agronomes et les techniciens du district, les villageois ont commencé par redéfinir l'aménagement de leur territoire en intégrant techniques agroécologiques et besoins des filières locales. ตัวอย่างอยู่ในเขตพื้นที่ให้ก็สิมีถั่วแฮผสมกับข้าวแล้วก็สิมีถั่วเหลืองถั่วดินในการที่สิปรับปรุงดินแล้วก็อีกทางหนึ่งก็เป็นการปรับปรุงเรื่องโภชนาการให้กับชาวบ้านเราอยู่ในเขตเลี้ยงสัตว์เขตเลี้ยงสัตว์ก็แน่นอนว่าเราก็จะต้องได้มีการปรับปรุงเรื่องอาหารสัตว์เรื่องสุขภาพสัตว์ Si l'agroécologie se pratique au niveau de la parcelle, elle doit aussi se penser à l'échelle du paysage. Ce qu'on essaye aussi de faire, c'est de promouvoir un peu les complémentarités entre les différentes unités de paysage. Donc c'est aussi ce qu'on cherche à faire avec les animaux. Le fait de les parquer, de mieux contrôler la divagation des animaux, ça permet aussi d'avoir une zone sur laquelle on peut récupérer plus facilement les déjections animales qui pourront être recyclées sur les cultures, donc des cultures commerciales comme des fruitiers ou des légumes ou des cultures vivrières. Madame Pen est agricultrice à Aputong. Elle a vu son niveau de vie augmenter grâce à l'appui du projet Efficace. ผักตกผักน้ำหันเฮาปลูกยำนี่แล้วเฮาคันมีน้ำหดเฮาเอาขี้เบในเสือบักงามๆตุยบักไว้มากบักไว้ก็3 เดือนมากเลยความทุกข์ตอนยังบ่เฮ็ดสวนหญ้าอันนี้ตั้งมาเฮ็ดสวนหญ้าในปีที่1หันมาเฮ็ดน้อยนึงโอ้คือว่าจะเป็น คือว่าจะเป็นกินแท้โอ้เฮ็ดสวนหญ้าเนี่ยโอ้ L'approche participative concerne aussi les agents de vulgarisation agricole comme Feng Sapokam qui intervient dans ce district. Son rôle, faire le lien entre les agriculteurs, les pouvoirs publics et les centres de recherche. Une des formations proposées par le projet lui a beaucoup plu, utiliser un jeu de simulation pour faciliter les processus de négociation collective. บางทีก็ไปรวมเปิดกล่องประชุมนำเขาเจ้าเนาะต้องได้ใช้เวลาหลายเพื่อจะเข้าใจกับปัญหาเขาเจ้าหันวิธีการเขาเจ้าแต่เกมตัวนี้นี่เนาะใช้เวลาเพียงแต่4 ชั่วโมงนึงแต่เฮาก็ฮู้ไว้ว่าความคิดของเขาเจ้ามันเป็นแบบนี้นอกจากนั้นเกมตัวนี้นี่เฮาจะฮู้ความคิดของเขาเจ้าแล้วเนาะแต่เฮาก็ยังเป็นการปลุกจิตสำนึกให้เขาเจ้าเรื่องเกี่ยวกับกสิกรรมที่ยืนยงการปลูกพืชผสมผสานเนาะตัวนี้นี่ก็เป็นเครื่องมือนึงหลายๆอย่างที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้จากโครงการ Efficace Aputong Efficace a réussi son pari, engager toute une communauté dans la transition agroécologique. Arrivé à son terme après 4 années d'activité, le projet vient d'être prolongé jusqu'à fin 2019 pour continuer ses activités de planification territoriale et de formation.